Пу наада хакас тілін, культуразын паза этнотуризмні тилідер чӧп тестегі чыылиин иртірді. Анда халғанҷы 2 чыл аразына хакас тілін хайраллап тилідер хазна программазы хоостыра иділ парған тоғыс ӱзӱрілген. Ол программа 2021 чылда алылған. Аны чуртасха кирері ӱс министерствоның: национальнай паза территориальнай политика министерствозының, ӱгредіг паза культура министерстволарының иңнілеріне артылча. Юрий Чертыков, национальнай паза территориальнай политика министрінің орынҷызы, пастағы паза пизінҷі класс ӱгренҷілері аразында иртірілчеткен марығдаңар искірген. Полғанында ла чыл сай 100-ке чағын пала араласча. Олар ӧӧнінде Асхыс, Пии, Таштып аймахтарындағы паза Ағбан городтағы олғаннар. Ідӧк республика чуртағҷылары хакас нимес кізілер аразында иртірілчеткен марығда хынып араласчалар. Пу тоғыс ӱгредігдеңер законға алызығлар кирілгені хоостыра апарылча. Пу алызығ хоостыра амғы туста, сірер пілчезер, орыс тілі паза пасха тілі ӱгренче хайди дее, ӱгренчелер аны. Хынчазың, хынмазың, ӱгренчезің. Че пасха тіллер ӱгренілче амғы туста, ниме, іҷе-пабаларының, ниме, заявление хоостыра. Ну, пасхазын чоохтаза, ниме, хынча іҷе-пабазы, палазы ӱгренер, заявление пасча. Хынмаза, заявление паспинча. Аннаңар, ниме, ол сидік полча. Сидік сенс. Аннаңар піс андағ итчебіс, андағ тоғыс апарчабыс. Іҷе-пабалар, ниме, заявление пассыннар, аның палалары хакас тілін ӱгренер тіп. Ӱгредіг паза наука министерствозы 2022 чылда пу программа хоостыра алты улуғ проект чуртасха кирген. Пылтыр тізең, 10-ны. Прай ол киректерге 18 миллион салковай хорадылған. Хайдар хоратчабыс ол ахчаны? Сығарчабыс учебный пособиелер олғаннарға, литература пу дошкольный организацияларға сығарчабыс. Анаң, ниме, хоратчабыс цифровизация хоостыра пу книгаларды электронный формаға кирерге, чтобы сайтта полған, кізілер кӧргеннер аны, хығырғаннар, ниме тікен. Анаң, ниме, учебный, ниме, пу укрепление материальной базы, кабинеттер хакасский язык, уже піс тігі чыл читі кабинет, ниме, алғабыс оборудование, каждый кабинетке 1 миллион салковай хоратылча. 2022 чылда піс хакас чонның чарыдығлығ сӧстігін сығарыбысхабыс, я, ікінҷі чарыдығы сых парған ол программа хоостыра, орфография сӧстігі ол программа хоостыра иділ парған паза сых парған, я. Ідӧк ол программа хоостыра пістің алыптығ нымахтарның томы, пастағы паза ікінҷі томнары сых парғаннар, я. Культура министрінің орынҷызы Лариса Киштеева программаны чуртасха кирерінде чайаачы устарның хозымнарынаңар искірген. Ол аймах пасха марығлар, ойыннар паза иирлер. Республика библиотеказы иртірчеткен хакас тілінҷе диктантта чииттер дее, улуғ даа частығлар хынып араласчалар. Хакасияның чайаачылар туразы пу ла хазна программа хоостыра ікі марығ иртірче. Пастағы марығ ол хоос тілбестег кізілернің аразында марығ полча. Ікінҷі марығ ол хакас тілінең пазылған хоос произведениелернің аразында. Парча полған марығның чиңісчілері ахчалығ сыйых алчалар, паза пу хакас тілінең пазылған хоос произведениелернің утхан иң артыхтары алынҷа кинденең сығарып алҷаң оңдай пиріл парча. Таштып аал чӧбінің пазы Рустам Салимов аймах кініндегі орамалар аттарын ікі тілнең, орыс паза хакас тіллерінең пазар тоғыс хайди парчатханнаңар искірген. Аалда 95 орама. Полғанында ла ӧнетін чардыҷахтар турғызарға уғаа кӧп ахча кирек полар. Аал чӧбі позының кӱзінең не аны ит полбас. Пу сурығны аймах синнердегі ӱлгӱлернең хада пӱгерге кирек тіп таныхтаан аал пазы. Полған на сурығ хоостыра кирек чарадығлар алылған. Алексей Боргояков, Владислав Пустовой, хабарларға.